Malawi Today. Tamvera dzulo kuti 4.4 billion yatafunidwa limakhala boma lanu mmatisi wathu ntchito mukambogana ntchito msapaze ntchito apa si wathu mwagana ma contract awo sapatsa si wathu sadabwere ku Blue Night ineyo mukati mundifuse yes Malawi munomo mulibe munthu wina amene atopiriza ntchito imene akwirara zasichakwera kapena upanga compare. Timati tikulandireni kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Kaya muli bwanji kumeneko. George Kasakula nde mutu wathu wa nkhani wa lero. Mukumbukira bwino kuti mkulu ameneyu adali munthu mmodzi amene ankalimbana ndi chipani cha DPP kumadzudzula boma. Koma sitinkadziwa kuti mkulu ameneyu anali ndi mbali. Ndipo lero mbali yake idaoneka, ndipo aliyense akudziwa kuti mkulu ameneyu padakali pano akupanga za chipani cha MCP. Ndeti mangufuna tikuoneseni kalero mena ankapangira ndi mmene akupangira pano. Takhala ndi pamwepo pamene tikufuna muone ma videos amenewa. Tachitika mwayi lero tili ndi olemekezeka bambo Nicholas Dausi. Bambo Nicholas Dausi ndi nduna yathu ya information komanso ICT. Pamwamba pa zonsezo ndi amene amalankhulira boma likulamulali la DPP. Tikulandireni kuti mwabwera. Ziko muliko bwa? Tiliko bwino. Ziko. Tathokoza. Awa ndi bambo George Kasakula, permanent guest wa programu imeneyi. Bambo Kasakula ndi editor in chief wa Times Group. Tikulandireni kuti mwabwera. Tathokoza. Mutakumbutsa awa mwakumbutse awa anduna andunawa chifukwa nthawi zina amanena kuti nyamata amene ajamango kuti sokosera amayankhula choncho ndipo sundu ana irritation anapanga koti nesi ndikufuna kuti akhale ngati mabodza koma awa akulu ali apawa amanena kuti ife we are irritation to this government timayabwa auti timayabwa ndiye tawakumbutsani kuti nchifukwa chani tili pano, nchifukwa chani boma ili timaliyabwa. No, tili pano chifukwa kuti tifuna kuti timange Malawi. So tili pano kuti tiyabwe munthu wina kati yabwe boma koma kuti timange Malawi. Timakhulupirira kuti atsogoleri athu akamalamula president nduna zawo ngati bambo Dausi samalamulira mabanja awo okha, samalamulira midzi yawo yokha, samalamulira phawo okha, amalamulira tonse. Komanso alamulire chifukwa kuti timayika poti ife polamulirapo ndiye nkofunika kuti tizapasa feedback kuti mmene mulamuliramo mmene mupanga zinthu zoti dziko lino lipite patsogolo mmene mupanga program kubomako koma tuma program awa awugwira ntchito koma awa mungotaya nthawi. Tikuvaso kuti kumene kuitika zakuti kakuti katangale ka ndalama osayenda bwino dzulo tapanga 4.4 billion pano timanena kuti zaonongeka mboma chifukwa cha Samala tisenaso nesu tisangalatsa sinthani chifukwa ngati simusintha 2019 na ubwera tizakuvoterani. Nditi bafuna kuti tizapasa feedback, true feedback. Osati feedback yowapa sama supporters awo amene amakonda vapo amanamiza ambiri koma timafuna tizapasa true feedback yapa ground mmene tikuverera mmene zikukhalira. Cholinga ndi kumanga Malawi okomera tonse, osati Malawi okomera anthu ochepa pang'ono koma tonse tizikondwa ntsikomo. So program ya feedback program yomanga Malawi Mwamba cholinga chake nkutheka kuti kaya ndinu kaya ndanzanu simauza zoona mutharika mukakumana nawo nde ife pano timachita free consultancy. Mukuyilandira bwanje nkhaniyo? Kalata Paulo oyera kwa Timotheo. Tiyambire ndi kalata wa Timotheo? Timotheo kwa Paulo pomuza Timotheo amene timaganiza kuti ndi anali episkopi woyamba. Anamuza kuti m'bale wanga wokondeka mwa Ambuye. Uzitsutsa, uzichenjeza, uzidzudzula koma uzipanga zimenezo modeka. Vulo yakanyamata ino uzitsutsa mwamwano kwa manena mwamwano mwa ntudzu mochepsa monsulizo ndiye zimene zimakangati zimatsamwitsa kuti kongana awa udani. Koma
ponera zona monga mena anenera kuti cholinga chake kumapeto kwake ndikumanga dziko kuti kodi amalawi boma likuyenda bwanji komanso zimathandiza ife boma kuti tidziwe kuti zeni zimene anthu akufuna ndi izi chifukwa munthu ali ndi mbali yabwino ali ndi mbali yofoka podzudzulapo zimathandiza kuti boma lipange zabwino pa umoyo amati usamawerenge nthawi imene wagwa koma nthawi imene wadziwa kuti wagwa uzisanse nkumapitirira zimenezo koma ndingokupemphani musutse mudziwa kuti musutsa boma boma kuti salisoifa pamene musokoneza chifukwa kusutsa mwamtudzu mwamwano monyoza ndiye kuyabwako ndiye kuti kutoko munanenadi kuti ife timakuyabwani ananena koti kwambiri tiyabwetani ino mamnena monsulizo monyoza kodi mkulako kunena kuti boma lili kuba ndalama boma lanu lili kuba ndalama manenedwe akamatero kumatizija amati mphekesera ziku orumbona ulipo manyazi bwanji ife ni media ife sitikamba za mphekesera manyazi bwanji kuboma pano mphekesera chifukwa umboni mulibe ife we are credible media house we establish facts sinife court ori panga establish koma mafacts anu nthawi yake amabagala opindika ofuna kuti anthu onse ade kukhosi mufuna zimenezo boma litu ngati anthu akuda nalo kukhosi mwalidetsa asinati munene kuti mwaba mukupangitsa kuti anthu adena ndino anyamatayi koma tiyambe nkhani yale koma ndimafuna ndinene kuti ife pano timalikonda dziko lathuli timalikonda and this is why timakhala pano kumakuwuzani kuti zinthu zanu mudzipanga bwino kubomako chifukwa mukamakhala musamaone ngati kuti malawi uno ndi wa 1994 amalawi adera m'maso kwambiritu mmadziwa zimenezo mukamakumana kubomako mmadziwa kuti amalawi adayera m'maso osatiso choncho mmodzi wa anthu oyeretsa m'maso amalawi ndiye ndifamene pota ndifamene timanena kuti pano pali zambiri sitikuyamba za reform tikufuna kuti amalawi asinthe kumene transformation mindset maganizo athu asinthe kuti ndipo mundithandize kuti pamene mukudzudzula ndikuona zotsamwitsazo tiyeni tikhale ndi cholinga choti amalawi chikaganizidwe kathu kasinthe kuti dziko litukuke tilowe kunkhani ya lero nkhani ya lero njakuti boma la Mutharika lathu laja boma lathu president wake Professor Peter Mutharika osati boma la Mutharika ngati munda inusindawe mwanena kuti zathu mwasintha nenani bwino ndinakuyankhani kale kuti limakhala boma lathu tikamapereka misonkho mukanena kuti aite tipereke misonkho koma likakhala kuti ndalama zijano mwayamba kutafuna monga mene tamvera dzulo kuti 4.4 billion yatafunidwa limakhala boma lanu mmatisi wathu ntchito mukambogana ntchito musapatse ntchito apa si wathu mukagana macontract awosapatsa si wathu sadabwere ku Blue Night ya ndikunena kuti ife sipo anthu amene osamalawi kuti wathu njani mutu wankhani imene akuti boma la Mutharika amusatero munena kuti boma la Malawi lomwe president wake ndi Professor Peter Mutharika ndi president wa inuyo iwe Kasakula ndi Brian Panther musabakale ngati kuti inuyo muli kumpanyira president wake ndiye Brian anona kuti izozo timavomera ikakhala nkhani imeneyi ndiye samangothera poti ni president wathu azipanga acting ngati president wathu watonse kokhala ngati bambo watonse osati maudindo opatsa anthu ako okokha kapena ntchito okondera kapena macontract si wathu maoti si wathu mboma lanu akuveka kwambiri adausi zopweteka zimene mukunena faso kodi palipira zimene mukunena Kasakula ndizoyipa kwambiri kome chilungamo kupeka situpeka pano umene kuti anthu akuti
iwe ndi athu maodi si watu semusauveka mbona natawo palibe siwatu watundwaje anthu akupanga interview anthu opanga interview ukhoza munthu interview qualified experience kenako imandimalize kaya mumapitisa ku test kenako kubwera ameneyo si wathu msampachito ameneyo kuti sibwino choncho pali ndikozokuza maina Si bwino choncho. ukatakhala kuti mwandiuza kuti mutenge statistics zimaonesa kuti anthu amakhala amene ali pa ntchito kuti achokera kuti kulamula ngati ena ndikozokuza mwayu koma lero sakupasidwa zamalifomu lero kapena ndimangofuna ndinene kuti ine tunayiyamba nkhani koma akusokoneza aya awasa akusokoneza tapano akutira khali ine ndimangofuna akulu ndinene tinene kodi kuchakira munthu opseza mufuna munthu opseza iya munthu opseza alima zokuwa mukanena kuti mutisapsetsane mtima kuti mutitani iya ndikufunsa kuti mukanena kuti tisapsetsane mtima kuti mutitani kuti chani iya koma you cannot come here kumanena kuti mufuna titse mtima ndiye mukapsa mtima mutitani iya ndiye mukakwiya mutani ina ndi munthu wa mulungu tiyambe ponkhani pa MBC boma la ineyo mukani mundifuse yes malawi munomo mulibe munthu wina amene atopiriza ntchito imene akwira zazichakwera kapena kupanga kompeya enawonse amene akufuna ndi abodza amtalika ndi wokalamba sayenera kupitiriza azango kugona ku state house so amalawi kuti apange mistake kupanga usankha mtalika kuti akhale kuze neman's time asankhala agogora zikagona in the end ajautopseza aja ngati ndani amakamba ampeka samba achisale namene azalamulira akazawa wa president geto mtalika ndi anzawo ena amene ndo sangatithandize dziko namene azalamulira kuti ndaza kugona akakhala akabambe is a political fraud ni wabodza wabachipani cha ina yake jongofa kula alibe kuyutie mukabambe wangobere fraud sosalo sima watisiya is a political fraud angofuna pando zongofuna zochichera zina zake samvere soni lazichakwera that can do the right job zimene timafuna tikuoneseni zokhuzana ndi akasakula nokha mwatha kuona ma videos amene takupasirani kuti mmenemo ndi mmene zikukhalira koma padakali pano tikupempheni kuti ngati mungotipeza kumene subscribe ku channel chimenechi ndipo zambiri zokoma zidakabwerabe koma padakali pano ife tikusiyeni m'manja mwa Mulungu ndipo kwa kufikira nthawi ina tingoti mwakoma nonse zikomo zawo ena amene ndo sangatithandize dziko namene azalamulira kuti ndaza kugona akakhala akabambe is a political fraud ni wabodza wabachipani cha ina yake jongofa kula alibe kuyutie mukabambe wangobere fraud sosalo sima watisiya is a political fraud angofuna pando zongofuna zochichera zina zake samvere soni lazichakwera that can do the right job